Okej, da to deri. Es geiht weiter bei Assassin's Creed 2. Pass auf, jetzt stehn mer ganz woanders. Immer wenn Pause macht, dann spawnen die woanders hin. Wart einmal. Das Schmierblatt. Das reiß ich gleich mal runter. Seltsameres habe ich noch nie gesehen. Alter, wie ist das gegangen? So nicht. Interagieren. Nasello, Nasello fresco! Oh Gott, ich weiß nimmer schön. So was. Ja, pass auf, wenn ich mich recht erinnert, dann wollt mer wieder zum Assassinengrab. Welch unglaubliche Preise ich euch biete, verehrte Kunden. Fabbro, hast du was für mich? Ihr werdet mich für verrückt. Was sagen die Reparaturen? Ihr seht die Pfennig. Wo mer? Munition ist voll, gell? Kleine Waffen. Ein Messer. Ein Stilett. Einen Dolch hab ich, gell? Aber das Messer war besser. Her damit. Ciao, Signore. Und empfehlt uns bitte weiter. Ein scheiß Messer geht schon mal. Ich blend nur so. Pass auf, jetzt hier du mir das Messer weg. Kein Blöd, du immer. So, wir sind jetzt zum Assassinengrab, tät ich sagen. Es gibt da was zum Entdecken. Bitte verschont mich, Herr. War ich im Weg? Tja. So, war das weit? Ja, der nächste Fabbro. Aber meine Waren sind die extra Quattrini. Hol mich näher. Ich habe noch nie schlechte Güter angeboten. Was treibt der da schon? Seht ihr? Du, geh du rein zusammen, du. Rotbur. Ich hab noch immer. Ich muss nach Hause. Nein, zurück! Wache! Mama, ich muss hier weg. Bin ich ein Dieb oder was? Komm her da. Fiese Kreatur, lass ab von mir! Der Dieb, der Verfluchte. Der juckt einander. Ja gut, scheiß auf den. Das unser Leben ausmacht. Ich habe einige feine Pass auf, Sato, da gibt die Kleidung. Dinge, von denen ihr nicht wusstet, dass ihr sie braucht. Da gibt's einen Fetzen, brauch ich nicht. Komm runter. Da los. Da steht die ganze Horde auf dem Dach rum, schön. Ein Heuwagen? Nein. Da drüben. Ich komme. Im Sturzflug geflogen. Alter, da lauter feine Leute, gell? Kommt her, Leute. Habt keine Angst. Ich habe viele neue Werke von aufregenden jungen Einkaufen. Was hat denn ihr? Gemälde. Und die steigern den Wert. Ja, pass auf. Für 20 Pfennig den Kasperl. Ja, na. War ein Schnäppchen. Der heilige Johannes der Täufer. Gönn ich mir aa noch. Werd ich mir sunntigs gönnen. Ein Vergnügen, Herr. Kommt bald wieder. Den Wert gesteigert? Du, oder? Wahrscheinlich. Plus 81. Geht schon. Pass auf, was hat das Ausrufezeichen? Gleich drauf. Wir haben gesagt, Assassinengrab. Carne, carne fresca! Der googelt da rum, schön. Bringt diesem gemeinen Mörder keinerlei Mitleid entgegen. Er ist nicht besser als die Ja, pass auf. Da hab ich mal gespeichert gehabt. Da rum. Der sollte mal schön da rein. Ins Grab des Assassinen. Ich glaub, sechs Stück brauch ich, oder? Dann schalt ma die Rüstung von Altair hier frei. Hey, da schau her. Ich tät mal sagen, da ist wieder Klettern angesagt. Bitte, haltet euch von den Kunstwerken an den Wänden fern. Und wenn deine Männer den Dom bemalen, dürfen sie die heiligen Reliquien in der Lanterna nicht stören. Das sind die wichtigsten Artefakte unserer Kirche. Ja, ja, Padre. Passt ihr auf, dass ihr uns die komplette Summe für die Arbeit bezahlt. Das Geheimnis des Duomo. Ja gut, wir stürmen die Basilika. Kriegt der Ezio schon hin. Bei der Blomski Puddel schon. Welche Schätze gibt's da? Keine. Haben sie eine Mordsorgel drum? Das Kreuz der Christen? Und die Schätze der Christen? Keine da. Ich hab mich schon versteckt, weil ich gewusst hab, dass ich komm. Also so wie man das anschaut, muss ich um rundum, oder? Ja, bestimmt. Ich mein, die ist zu, oder? Ja gut, geht nix. Freunde, wir turnen. Warte mal, Ezio. Ich glaub, ich muss da um. Der Assassinen-Sarkophag. So, dann spring jetzt. Dummi, oder? Tät ich sagen. Möchtest du da hinten? Wahrscheinlich nicht, oder? Ich glaub, dass ich da viere möcht. Da sind wir jetzt hier. Nicht der Plan. War der Plan. Bene. Jetzt habe ich einen Weg nach oben, falls ich abstürze. Wollt ihn persönlich abstürzen, ja gut. Passiert jetzt das mal. Bleib da im Eck. Da rundum. Also da bin ich schon mal. Das is ja ein Kinderspiel. Da haben sie einen Teppich, nimm den mit. Der is was wert. Also bumm, es läuft. Dann springen wir wieder da mit. So, das dürfte die nächste Abkürzung sein. Wollt mir auf die Lätschen haut. Ja und? Wo ist der Sarkophag versteckt? Da drum oder was? Ja, pass auf, Mann. Da bin ich immer. Ihr Täubchen, weg da. Der möcht da noch rum, oder wie? Okay, Bub, ja, du hast. Ja, was ist denn da besser? Oh, Scheiße. Domi. Und da komm ich, wie komm ich da mit? Da drum hat der Balken. Wie kommt der ohne? Ich glaub, mit dem Sprung rückwärts wird das nix. Vielleicht links herum. Alter. Das war der Plan. Ezio, bissel Beherrschung. Und dann schwingen wir jetzt. Da, oi. Da mit Daffi. Oh Gott. Ja gut, heftig. So, schwingt euch. Da noch drum, gib mir nix. Da muss selbstverständlich eine Ehrenrunden ran. Jetzt, wie schaut's denn aus? Do mehr aus da rundum. Wo spricht er do? Nix, oder? Der Effekt geht weiter. Hängt irgendwo. Was blinkt da hinten? Scheiße, die bleiben gut. Man könnt noch rumkommen, oder? Hätt ich gesagt. Sehn ma gleich. Geheimnis lüften. Oh, Scheiße. Also bei uns war schon mal nix mit dem Geheimnis. Bin ganz unten. Oh Gott. Wo is der uffgegangen? Der Weg nach droben, da war er. Also, das war mal wieder Künstlerpech, gell? Wie immer halt. Da war die Gier zu groß. Weil ich unbedingt den Schatz wollt. Das Gute war, es war a gut Stückl noch rum. Alla, Ezio, gib ma Gas. Jetzt briddel ich grad so uff. Do uff, kimmt noch nix. Aber da geht's. Babum. Bin ich wieder soweit. Der Turm da hinten. Schau auf das. Du, meine, haut mich noch zehnmal obi. So, man müsst jetzt. Wie kommt der do uff? Ja, du Heiliger. Also, rum bin ich. Jetzt is grad die Frage, Springt der bis do umme? Oder haut mi owwe? Sehn ma gleich. Ja gut, geht. Assassinengrab, jawohl. Weil er hat gekonnt geplündert. Noch mehr Schätze? Passt schon. Welcher Assassine war das? War ma das? Da is neue Fenster kommen. Siegel von Intani.